Oleme veidi rohkem kui aasta pärast druuside massimõrva Sveidas Druuside mäel, kus peaaegu 2000 druusi tapeti peduiinide hõimude ja ka mõnede valitsusvägede poolt, keda toetasid valitsusväed. Ja keda julgustas Damaskuse uus valitsus. Nii et me oleme vaid veidi üle aasta pärast neid sündmusi. Mis on, ma mõtlen, kas sa saad jagada infot tänasest druuside olukorrast Süürias ja nende suhetest Damaskusega aasta hiljem? Jah, ilmselgelt pole peaaegu üldse suhteid uue Damaskuse valitsuse ja druusi enamusega Sveida provintsi vahel. Ja me peame sellest aru saama. Sveida druusi kogukonda juhib nende poliitiline liider Sheikh Salman al-Hajiri ning neil on väga-väga sügav usaldamatus Damaskuse uue valitsuse suhtes. Tegelikult tajuvad nad seda nii, et Damaskuse võtsid üle ISISe relvarühmitused ja fundamentalistlikud islamistlikud äärmusrühmitused. Ja seetõttu ei ole nad valmis pidama mingeid läbirääkimisi Damaskuse uue valitsusega. Teisest küljest te mõistate seda hästi. Damaskuse uus valitsus tajub Sveida druuside kogukonda ja selle juhtkonda rühmana, kes on ilmselgelt asunud Iisraeli riigi poolele. Ja see muudab kogu olukorra väga keeruliseks. Selleni välja, et kui sul oleks olnud võimalus lugeda hiljutist ÜRO raportit, mille kirjutas saadik Sueida provintsis. Ja ta kirjutas selle selgelt välja. Peaaegu mingit edasiminekut ei ole Sueida provintsi ja Damaskuse uue valitsuse suhetes. Ja kahe poole vahel on selge usaldamatus. Nii et ta ei näe ette mingit edasiminekut lähitulevikus nende kahe poole vahel. Nüüd sekkus Iisrael mitte ainult retooriliselt, vaid ka sõjaliselt, et kaitsta druuside kogukonda Lõuna-Süürias. Kas isegi Damaskuses? Nad ütlevad, et Iisraeli sekkumine nende siseasjadesse takistab konflikti kokkuleppe saavutamist Iisraeli ja Süüria vahel. Aga peaminister Netanyahu ütleb pidevalt ka täna, et Iisrael ei jäta kunagi oma druusidest vendi Süürias maha. Tõsi, kas te arvate, et Netanyahu kasutas seda ka eesootavate valimiste eel, et püüda saada druuside toetust? Mul on väga suured küsimused praeguse valitsuse suhtumise kohta Sveida provintsi ja Süüria druuside kogukonda. Sest kui me läheme korraks tagasi juulisse 2025, siis me mõistame seda. Iisraeli sekkumine ehk IDF-i sekkumine tuli alles 48 tundi pärast seda, kui uue valitsuse väed ründasid Sveida provintsi, mis põhjustas tol ajal 1700 druusi kodaniku surma. Ja teine asi on see, et me kõik küsime endiselt, sellest on möödas juba üle aasta. Mida on Iisraeli riik teinud, et toetada druuside kogukonda Süürias? Nii et pärast kõiki neid lubadusi peaministri ja praeguse valitsuse poolt ei ole me näinud mingit tegelikku arengut druuside olukorras Süürias. Ja see on väga kurb, sest mitmes mõttes. See sundis neid, kes ei nõustu selle sekkumisega, Iisraeli poole sekkumisega, pöörduma tagasi Damaskuse uue äärmusliku valitsuse kätesse. Teisest küljest on vähenenud usaldus Sveida provintsi juhtkonna ja Iisraeli vahel. Seega on minu ootused, et Iisraeli sekkumine druuside asjadesse Süürias peaks olema palju suurem, kui Iisraeli valitsus seni on teinud.
aga on veel üks punkt, mille suhtes peame ausad olema. See on fakt, millest peame aru saama. Eelkõige on Iisraeli huvides, et druusi kogukond Lõuna-Süürias elaks rahus ja oleks turvaline, sest nad asuvad põhimõtteliselt meie põhjapiiridel. Ja nad on Iisraeli jaoks esirinnas. Nad seisavad silmitsi uue äärmusliku, fundamentalistliku ISISe valitsusega, mis on nüüd Damaskuses võimul, Türgi valitsuse ja Erdogani toetusel. See on väljakutse, mis hakkab mõjutama Iisraeli edaspidi. Nüüd, kui vaatame tulevikku, tahaksin ma veidi pöörata tähelepanu eelseisvatele valimistele. Te kandideerid järgmisel kuul toimuvatel demokraatide partei eelvalimistel Jair Golani juhtimisel. Kes on Jair Golan? Esiteks, miks just demokraadid? Ja teiseks, mida pakub Jair Golan selles küsimuses, mis puudutab Iisraeli suhteid? Või tasakaalustada suhteid Süüria druuside vendadega. Kuid samas püüda luua positiivseid ja konstruktiivseid suhteid ka selle valitsusega Süürias. Hästi, ma vastan teie küsimuse kahele osale. Esimese osa kohta pean ütlema, et Demokraatlik partei esindab paljuski neid väärtusi, minu väärtusi ja minu nägemust Iisraeli tulevikuriigist. Aga kõige tähtsam on see, et see esindab minu soovi näha Iisraeli demokraatliku, liberaalse riigina, mis tagab kõigile oma kodanikele võrdsed õigused vastavalt iseseisvusdeklaratsiooni vaimule. See on minu jaoks väga oluline. Ja see ongi tõenäoliselt peamine põhjus, miks ma nüüd kandideerin Demokraatliku partei nimekirjas. Nüüd, mis puudutab teie küsimuse teist osa, siis ma usun, et Jair Golan endise Põhjakomando ja Iisraeli kaitseväe juhina mõistab väga hästi selle piirkonna tundlikkust. Mõistab väga hästi, kui oluline on, et druuside kogukond Süüria lõunaosas elaks turvaliselt ja rahus. Ja kuidas nad võiksid olla meie eesliiniks ja kaitseks äärmusliku Damaskuse valitsuse vastu.